Isaiah tumpi 61 a fate 1 ihsin 4 tiang kha a hmaisa bik ah kan run siar phot ding ih, cule khon a dang khal kha kan run siar peh vivo ding. Bung khatnak, 61, cang khatnak ah, Bawipa Jehovah Thlarau cu ka parah a um. Ziangruangah tile mifarah pawl hnenih Thuthang ṭha sim dingah Jehovah in hriak i thih, anih in thinlung kekkuai pawl damter dingah le saltang pawl hnenih zalennak phuang dingah le thawngtla pawl hnenah zalennak thu phuang dingah Jehovah duhsak kum le ka Pathian phuleisamnak thu phuang dingah a ṭapmi pawl hmuahhmuah thlangam dingin Zion ih a ṭapmi pawl hnem dingah vutcam ai-ah lu ceimawinak pe dingah le ṭahnak ai-ah aipuannak hriak pe dingah nguinak thlarau ai-ah thangṭhatnak sinfen pe dingah i rak thlah. Cutiin anih cu dingfelnak thingkung tiih kawh an si ding. Annih cu dingfelnak thingkung tiih kawh an si ding. Amah sunloih a si theinak dingah Jehovah phunmi ti a si ding. Cule anih in a siatmi hmun pawl an, cule annih in a siatmi hmun pawl an dinsal ding. Hlan ih a ram zomi pawl an tung ding ding ih san tampi a ram zomi khuapi siat pawl an remsal ding. Cathiang kan siarmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Tuihsun ah minung kan nunnak ah, bulpak cio kan nunnak ah, zozo khal kan damlonak ihsin, cu ihsin, kan thinharnak ihsin, kan beidongnak ihsin luat a duh lotu hi zohman kan um lo. Asinain thinhar lo le beidong lo le na lo hi zohman kan um fawn lo. Cutikah kan zate in cumi ihsi cun luat kan duh thluh a si. Cumi ihsi kan luat theinak dingah cun ziangha kan hrangah ṭul timi te hi tuihsun ah kan zoh ding ih, cu ihsin Baibal sungih in simmi, cuih luatnak cu ziangtin ha kan thinharnak ihsi hin kan luat thei ding ih, cuih luatnak cu ziangtlukin ha a thupi ti, cuih luatnak ruangah cun nangmah ih nun lawng si loin na kiang le kap, na innsungsang, na nupi, na fanau, na pasal, na fanau, na unau, na suahpi, na nu le na pa pawl khal ih nunnak ah ziangtlukin ha ṭangkainak a nei ih ziangtlukin ha hlawknak a nei. Luatnak hmuh timi hi a menmen a si lo dan thu pawl kha kan vun ruat tlang ding. Cule hitihin a hmaisa in ka sim ding. Hnonmi maw, hitawk ih ka run tarlang vekin hnonmi timi cu thinna. Zozo khal in mi pakhatkhat in in hnon tikah thinna lo kan um lo. Riahsia lo khal kan um lo. Asinain cuih hnonmi timi ahcun phun hnih tein ka run rel duh. Hnonmi ka si tiin kanmahte kan thinlung ihsin kan ruat ih, kan thinlung ihsin, kei cu mi hnonmi, kei cu mi duh lomi, kei cu mi upat lomi ti kan ruahmi khi a rak si thluh lo ti hi a hmaisa ka rel duh. Tahṭhimnak ah hi kan kawhhran ah tuihsun ih a ra suaktu kan zate hin hi minung malte kan si. Hi kan khawmnak hmun ah, zan khawmnak hmun ah, rawl ei khawm kan tuahnak hmun ah suak dah lo in ka man lo, ka man lo ti ringring in suak dah lo in um ringring awla suah paihnak khal na nei nawn lem lo ding. Cule khon na ra suah caan a si le a rak suak ringringtu le a rak feh ringringtu pawl cu anmah an um dan keel tein punghman tein an rak um ding. Asinain nang na rat tikah cun, cutikah cutawk hmun ih kan va suah tikah kanmah ih thinlung in a rak umtu pawl kan zoh dan ah khan, kei cu zianghman ah mirang dan te kan vun sawn, kan vun san si le in respect nawn lo, in duhdawt nawn lo, zianghman ah in ngaihsak nawn lo timi kha khatawk ih um pawl in lo ngaihsak lo si lo khan nangmah te na thinlung ah khan khami kha direct in a ra suak. Cumi a si tikah khatawk ihsin duzu zet khan minung kha kan um ṭheu. Cumi cu minung bulpak ihsin kan thinlung ihsi kan ruahmi ihsi thil ra cang ṭheu ringringmi khi a rak si. Cumi ihsin, cumi ihsi cun nangmah te dungtolhnak ah a lo canter ih, cumi ruang ihsi in na nunnak ah lungawi lonak a thlenter. Cumi cu a netnak ih a ra suakmi ahcun na kiang le kam, na rualpi, na taiawai pawl ih ṭhat lonak kha, an sualnak kha na hawl thlang ih, na hmu thlang ih, cutikah cun pakhat le pakhat parah rualremnak timi kha a hlo thei. Cucu kanmah ih thinlung kan khuaruahnak ihsi thil ra suakmi pakhat a rak si. Cun a pahnihnak ahcun ziang a si ti le cu pawlkom pakhat sungin maw, thil pakhatkhat sungin sin si maw? Sungkua in ka vun tahṭhim ke. Sungkua sung ihsi khalin, unau lak ihsi khal hin, mi pakhatkhat hi cu unau zate khal hin, anih pa kha cu ti vek hrawngin timi khi kan rak nei ṭheu. Kawlram ih kan um lai ah Ko Mang Hlei Thang in Baibal tlawng a rak din ih, cumi ah a sermon ih thu a rak simmi cu, ziang ruangah so Baibal tlawng ah cumi nu, cumi pa kha, sayapa ziang khal lo le na tlawng ah rung kai seh in ti aw ka ti. Kei cun ka let khan tlu. Misual an si ah maw, mi ṭha an si ah maw, ka let khan tlu. Asinain ziah so nan unau lak, nan suahpi lak khal ih a zu in bawr aw bik maw? Cu ihsin ca si khalle ca thiam lo bik, phun hra ong thei lo tu ding ti vek kha Baibal tlawng ah nan run kuat thlu ih nan run ti thlu. Nan suahpi, nan unau, nan sung, nan fale lak ihsin mi bang lo bik khat khan nan hnong ringring ti khan a ti ṭheu. Minung hin cuvekin thuruahmi, khuakhanmi khi kan rak nei ṭheu. Cuvek thotho in Baibal sung khalah hin kan hmu thei. Cui Baibal sungah cun kan hmuh theimi pawl cu kan run rel ding ih, cui si in Galati a tumpi 5, a fate 13 ah cun ziangtin kan hmu ti le cu, zalennak, luatnak nan hmuhmi kha nanmah ih diremnak men ah hmang hlah uh, a ti. Cui zalennak, luatnak nan hmuhmi cu nan kiang le nan kap pawl duhdawtnak ah hmang sawn uh, tiin Galati sungah khan kan hmu. Curuangah zalennak kan timi, luatnak kan timi hi kan hmuh tikah mi va diremnak ding men le cui si in mi hmuhsuamnak men le mi va nautatnak ding men ah khan hmang ding kan si sawn lo ih, cui zalennak kan ngah sawnmi tu cu kan kiang le kan kap pawl ih nun hlawknak ding sawn ih kan hmannak ding sawn ah khan a thupi ngaingai si. Baibal sungah kan vung lut ta ding. A hmaisa bik ah Jakob te innsungsang in kan zoh ding. Jakob in nupi pahnih a nei ti kan thei. Jakob cu a pu Laban hnen a va feh tikah a thuanthu tampi in kan rel lo ding. Rachel thawn an ngai aw. Rachel thawn an ngai aw ih cutikah Rachel cu nupi dingah a pu ih hnenah kum 7 a hlawh. Asinain kum 7 a vung kim tikah, nei awknak an vun tuah tikah, zan ih a pupa ih Jakob hnen ih a pekmi cu Jakob khal ih a duhmi a si lo, a tumtahmi khal a si lo. A nunau nu khal in Jakob ih ka pasal ding a si ti a tumtahmi khal a si lo, a duhmi khal a si cuang lo. Asinain a unu Leah Jakob ih hnenah a pu Laban a pek riai. Khai thu kha nan ruat dah maw, u le nau pawl? Leah cu a pa khal in an innsungsang ihsin a hnong kan ti ke maw? A hnonmi a si. A hnong ih cutikah cun amai duh thu le duh lo thu khal si loin a pa in Jakob hnenah a pek ih, Jakob cun zan khuathim ah anmah an dan in nei awk a si tikah Rachel ihpi in a rak ihpi ih zing khua hung van tikah Jakob cu a thin a heng ti kha Baibal ah kan hmu a si. Cutikah cun Jakob khal in Rachel, Leah cu a duh lo ih a pu khal in a hnon ih cutikah Leah ih thin nat dan ding hi vun ruat au. A thin a na zet ding. Cumi cu Pathian in a theihsak tikah Pathian in fate a pek ih a fapa hmin ah zo a sak? Reuben timi fa a hmaisa bik a neihmi ah a sak. Cui Reuben tiin a sak ih Reuben ti a saknak san cu ziang ruangah ti le cu Bawipa Pathian in ka zonzaihnak a thei a si tiin a ti. Cui si in fa a pe lala ih, fa a nei lala ih, a pahnihnak ah cun Simeon a nei lala. Simeon a nei tikah Leah cun beiseinak le ruahsannak tumpi thawn ka pasal in i duh thlang ding, ka pasal ka hnenah a um thlang ding timi ruahsannak tumpi thawn Simeon tiin a sak. A pasal in a umpi cuang maw? Umpi cuang lo. Cui sin Pathian in fa dang a pe lala ih a pathumnak ah cun Levi a pe. Aw, a pahnihnak ah khan i kop thlang ding ti si lo in ka ti sual. Pasal khal i duh lomi maw Simeon? Pasal khal i duh lomi, pa khal i duh lomi tiin a fapa hmin ah a sak. Cui sin fa pathumnak a run nei ih Levi a run nei. Levi a run nei tikah cun a pathumnak a si tikah tu cun ka pasal Jakob ih hrangah fapa pathum ka nei thlang ih ka pasal Jakob in i duh thlang ding, ka hnenah a kop thlang ding tiin Levi a sak. Asinain Jakob ih duhdawtnak cu Leah hnenah a thleng cuang lo. Cutikah Pathian in fapa dang a pe lala ih Judah tiin a sak. Cutikah a netnak bik ah cun Leah in ziang tiin a ti ti le cu, Bawipa Pathian in fapa pali i pe, tu cu amah Pathian ka thangṭhat thlang ding a ti. Bawipa Pathian thangṭhat um seh. U le nau pawl, tuihsun ah leitlun in na nu le na pa, na u le na nau pawl in, na rualpi pawl in in duhdawt hai seh, in ngaina hai seh, in lainat hai seh tiin leidan ihsin a phunphun in na zuam rero ding nain an lo duhdawtmi na si lo men ding. Duhdawtmi kan si lo men ding. Asinain cutiin na tuah, ka tuahmi pawl cu Pathian in a thei a si. Pathian in kan parah thluasuah in pe a si. Cumi cu Pathian hnenah sunlawih thangṭhatnak pek ding hi nang le kei in kan ṭuanvo a si timi te hi Leah ih nun ihsin ka run rel duh a si. Nuhau pawl, nuhau pawl tuihsun ah ka run lo ti bet ke, Leah ih nun ihsin. Kha vun ruat au. Tuihsun ah nupinu pawl, nan pasal pawl in lo duh lawn, nan pasal pawl in an farnu thu kha ka ti ke. Maw? Lung in, na nupi cu tin ti, tin vun ti sehla. Maw? Kan nupi pawl kha pa pawl in lo kawk sehla. Cu lo a si le, kan farnu pawl, kan nupi pawl in kan hna thuk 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 in ti kei. Ziang na mo cu ti nan ṭihzah lo, ziang, ziang, ziang tin lo ti sehla. Kha nuhau pawl nan lung a awi kem? Awi lo nasa ding, nan pir nasa ding ka ring. Nan pir dan hmanah hin a mak lawlaw ding si mai. Asinain Leah cu a hnuai kan siar vivo a si le, Leah cu fapa Jakob hrangah a hrin ih Rachel in a iksik a ti a si kha. Leah cun ziangti hmanin a pasal hnen khalah phuba a la lo ih, a pa ih hnen khalah phuba a la cuang lo ih, a tuar nguah ngo, a tuar nguah ngo ih, cui a tuar theinak ṭong lo ih, a tuar theinak ruangah Bawipa Pathian in thlaw a suah a si. Zoh au, tuihsun ni ah Bawipa Jesuh Khrih a rung suahnak kan zoh vivo a si le, Leah ih fapa ihsin a rung suakmi Judah ih cithlah a si kha. Zumtu le nau pawl, kan hmanhmawh tuk ṭheu, nunau pawl. Nan pasal pawl tla hi tizut zo hin thu tla hi in sawh ṭheu ih maw? Cule nan pasal pawl thusung phiatchiat thiam hnai lo kan si tla hi cun maw, kan au vungvo ṭheu cu, cumi sin leh hnu a ra rah suahmi hi cu lungawinak lam si loin buainak lam ho kha ra suahpi tluh ṭheu. Maw? Curuangah nuhau pawl nan ralrin ṭul ngaingai. Pasal hnen ih zan kan ih hnai thuk, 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 thuk nan ti cu mipa cu kan ti thluh mei cu. Maw, thungai hau khaw. Ai, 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 mipa hi kan malpa a thei lo tu kan um lo. Maw? Cumi karlak ihsi in mipa khal in thuṭhen kan rak thiam ih, nunau khal in hi ka telnak ding cin, hi ka tel lonak ding cin timi hi nan theih ding hi a thupi ngaingai. Nunau hi tel lonak ih tel nan, nunau hi tuihsun ah nasa nawn in ka run lo ṭhuat ak e. Nunau hi tel lonak ding ah hin maw, tel hi nan hmang lutuk. Ziah ka nu na hnih hrut hri. Cule mipa ka tam ti tla hi cu maw, kan nu kai rak man lutuk lai. Nunau cu maw, thuk, thuk, thuk nan ti, nanmah le nan pathum nan um tlang tla hi cun maw, a ṭha lam ah in a sia lam hlir ah hin nan tlu thluh cu. Mipa cu kan tam ih kan pawl awk tam deuhdeuh le thil ṭha lam ah a suak deuhdeuh. Pahnih hrawng, pathum hrawng ti hlut lawi kan um le thil ṭha lo lam ah a suak na. Nunau cu nan tam ih nan um le a ṭha lam ah a suak lo, a sia lam ah a luang thluh ṭheu cu nan lungthu ngai thak te hung rual cun. Asinain mipa cu kan tam ih kan pawl awk tam deuhdeuh le thil ṭha a ra suak. Cucu nunau le mipa kan dannak si. Curuangah Pathian in Adam tla kha maw, a hnar rori, a ka rori ah thaw thaw ti khati a tuahnak. Curuangah in sersiam dan khal kha a bang lo. Nannih cu mipa thu lung dingin maw hnakruh ihsi lakmi nan si. Curuangah nan thuneihnak ding cin kha nan theih a ṭul ti kha, a pu ba ta ka run bet a si cu. Ka bet tam tuk pang ding. Cule cui hnonmi timi a ol lo dan zia cu Thufim a tumpi 18 a fate 14 sungah ziangtin kan hmu thei ti a si le, milai cun a ti, a thinlung in a taksa dam lonak cu a tuar thei ko nain a thinlung natnak cu a tuar thei lo a si, a ti. Nunau khal siseh, mipa khal siseh, thinnatnak timi hi cu tuar a theih lo. A na tuk. Kan tlangval lai ah, kannih cu Vanzang tlangtluan le Khualhring tlangtluan thawk in rak nei ung khaw, Halkha lai kan thiam em em ih in rak ciah neh deuh ih maw? Cucu kan tlangval lai ah Fala kan rak leng, hla kan sak ih, ai ka nu lapsik in ka zaw ai rua kan ti maw? Cu lo a si le a hla cu ka run sak lo, kei ka sah cun a ṭha zik lo ih, a thiam, doctor a thiam an ti a kui zong nih an ka zoh sehlaw ka natnak hi a thei kho lai lo ti si maw? Cumi vek, cu vek hla te nan rak thei dah maw? Doctor Laitlang ih thiam ti hminthang ih zokhal le natnak hi theih theih lomi a um. Cumi cu thinlung natnak hi si. Cui thinlung natnak cu khai doctor a kui lawng khal si hlah. Hi USA doctor thiam bik khal in khai thinlung natnak cu ziang natnak ti hi a kai nan kai thei lo ih a thawi khan thawi dam thei lo. Leilung tlun doctor pawl ih thawi dam theih lomi a si. Cui thinlung natnak timi cu bulpak cio kan nunnak ah hin a tuar lotu kan um lo men ding, kan tuar ding. Asinain cui thinnatnak kan tuarmi ihsi cun luatnak pakhatte, lamzin pakhatte lawng a um. Cucu si. Cui lamzin pakhatte na pawh ngah lo ahcun mi in ṭong na nawn in an ra lo bia ding. Mi in awkam ṭha lo nawn in an lo bia ding. Na ning a na thluah thlau kei, na mitthli tla hi te. Mitthli tla hi maw? 20 gram an ti ti, ziang an ti saw. Fate ngaingai mitthli for khat te hi gram 5 te lawng a si. Malte ti tek ti te lawng a si. Asinain minung kan ning a han ih kan riah a hung siat tikah cui gram an ti maw ziang ti saw. 5 te cu hi kan mitthli hi kan control thei lo a si. Amah te rung tla mei. Asinain na taksa natnak ruangah, na lu natnak ruangah maw, na sunglam in natnak ruangah maw, hi tak na taksa natnak ruangah na mitthli kha menmen in a tla mei lo ding. Asinain na thin a vung nat ngaingai cun cui na mitthli te zaang em em, gram 5 te zaang em em cu hi hin kan taksa hin a control thei nawn lo i amah te a rung tla mei a si. Cutlukin thin natnak timi cu tuar hi minung hrangah hin a har tuk lawmmam. Cutikah minung in thin natnak kan ton tikah kan ṭong ciamco i kan duhduh hi kan au kio ciamco ṭheu. Cumi tikah kan kiang le kan kap pawl hi kanmah i thin nat vekin kan kiang le kan kap pawl khal kha an thin a rak na i an ning a rak hang ṭheu a si. Baibal sungah kan zoh hrih kei uh. Joseph i nunnak tla kha zoh hnik a hen uh. Joseph kha a unau pawl in an hnong i mu. A unau pawl in an hnong i Egypt ram ah an zuar. Ziang tlukin ha a nat ding vun ruat hnik uh law. Kei tla cu Joseph sisehla ka hmai fang dil i an rat ah khan ka rak nuai nasa hai ding. An hna hi maw parh vet vet ko in ka rak nuai men ding. Cuvek ka si. Asinain Joseph cun duhdawtnak thawn a rak zoh i a rak tuamhlawm i ka u ka nau pawl a rak ti a si. Ai David i nun tla kha vun zoh ta hman uh maw? David tla kha Jesse hnenah Samuel a vung feh i Pathian in Jesse fapa ne i si in Israel ram uktu ding ka hril zo a si. Vung feh awla thawinak vung pe awla hriak vung hni aw a ti. A vung feh tikah Jesse in a fapa ṭha ṭha a timi a run hruai thluh. Asinain Pathian i hrilmi an si lo a ti. Jesse cun an unau lak i mi bang lo ti a timi tuukhal men i a retmi pa kha Pathian cun a hril daih a si, Pathian sunglawi seh. Curuangah hokhaw milai lam kan zoh dan hin Pathian in a zoh lo. Milai lam hi cun maw, ani nu ani pa hi cu a hmel a se ti kaw, ca a thiam lo ti kaw, a sual ra lem mei ti hin maw, kan u le kan nau lak si khal hin kan hnong mei ṭheu hokhaw. Cui si in kan pawlkomnak si khal hin ani pa ani nu cu a sual tuk aw, a ngiau fiau tuk aw, a lung a ruh tuk aw ti hin kan hnong mei ṭheu hokhaw. Asinain cucu Pathian in a hnong cuang lo. Nang in a hnon khal le Pathian in a hnong cuang lo. Kei ka hnon khal le Pathian in a hnong cuang lo. Kan theih dingah. Cuti na hnon ka hnon tikah an ning kan natter. An ning natnak ruang ihsin ziang tlukin ha an thinlung ah an tuar ding timi te kha kan ruat sak thiam kei uh. Tuisun ah zumtu le nau pawl, Jesuh Khrih rori hman kha hnon a tuar hokhaw. Mark a tumpi 3 a fate 21 sungah Jesuh Khrih cu hi leilung tlunah Thuthang ṭha simin rongbawl in a pa ih rongbawl in a thawh tikah mipi tampi in an thlun ih cutikah cun inn sungah an lut ih cutikah ziangtin a unau a suahpi pawl in an ti ti le cu hi pa cu a aa thlang a si hi an ti. Amah Jesuh Khrih rori khal kha a unau pawl in a aa thlang a si hi an ti a si kha. Cu ihsin amah a umnak khua, a pitlinnak khua, Nazareth khua, Pathian ih Thuthang ṭha a sim tikah a hlawhtling lo. A sung le khat pawl umnak hnen ih Thuthang ṭha a sim tikah a hlawhtling lo. An hnong ih hmun dang lawngah thilmak mangbangza tampi a tuah ti kan hmu. Cucu a u le nau sungkhat pawl ih an hnonmi a si. Leitlun ih a unau sungkhat pawl in cumi si lo, hi leitlun rundamtu dingah ti a run thlahtu Pa rori, Pa Pathian rori khal in Jesuh Khrih kha a tlansan a hnong hokhaw. Vun ruat ta hman uh. Vun ruat ta hman uh. Minung thinlung tla hi cu a rak mak tuk ka ti. Minung thinlung a mak dan tla hi cu kan vun ruat ta ding, malten khami Jesuh Khrih thu ah khan. Jesuh Khrih cu Jerusalem khua a lut ih tumkau ni kan ti hi mu. Cumi ah mangbangza Israel siangpahrang an ti ih Hosana, Hosana an pe ih an thangṭhat ih Jerusalem ah a lut si. Mipi pawl in hetchet law an ti an thangṭhat. Mu? Asinain cumi a rei hlan ni hnih, ni thum a rung ti ahcun cross parah kheng bet uh ti kha. Khai Hosanna ti a hmuaktu, puan a rak phahsaktu maw, a rak sunloihtu pawl in ni hnih ni thum a rung rei tikah cross ah kheng bet uh tiin an run hnong lala si kha. Minung thinlung cu cucu si dual dawn. Tunah kannih tla pastor kan nei, thla hnih a si. Tu cu hi kan pastor pa hi a sen maw si maw, a aihre maw si maw, a rang maw si maw, cu lo le a dum maw si ti hman hi kan thei fiang lo i, anih khal in in thei fiang hrih lo. Ka sim zomi ka run sim bet ding. Ramsa cu an hmuak pek le vok tla khi hruang sungah, Lailam cu ti, hruang kan kulh i vok kan zuat i, cu sin vok dang kan va lei, kan vun thlah tikah cun het chet lawn ti an sual a ciamco maw? An hmuak pek ahcun an um tlang, zarh khat, zarh hnih, an duh aw deuh deuh, an duh aw deuh deuh, a kum le an duh aw deuh deuh. Kannih milai cu kan ton awk pek le ai huat awk thei nawn lo ding maw? Cu sin ke sin men khalah a nam khui ha ka lo dom sak kem na zungpi te ai kan duh aw thei lutuk maw? Pastor te sungkua tla hi an hun pek cu kan duh nasa. Thla nga an um kei, thla ruk an um kei, thla sarih an um kei, kum khat an um kei, kum hnih an um kei. Lungngai rengreng hlah uh, nan sungkua in ka lo sim cia tuisun ni ah. Keimah lala khal in ka lo hua ding, nan siatnak thu ka rel ding maw? Keimah lawng a si lo. Hi tawk in hmuahhmuah khal in nan tlin lonak hi kan rel thluh ding. Kan thei thluh lai ding. Nannih khal in in thei thluh lai ding. Cutikah kan ning a na ding, nan ning a na ding, kei kha ka ning a na lai ding. Lungngai rengreng sung ti kha si mai. Maw, lungngai ding a um lo. Ningnat kha kan ṭuanvo ding a si tak ringawt mai. Asinain cumi te sin thazaang ka pek duhmi cu luatnak a um hau ko, cumi sin luatnak a um. Jesuh Khrih khal kha Calvary Cross ah an kheng bet i, an kheng bet i a thi zawng ah, "Aw ka Pa, ka Pathian, ka Pathian, ziang ruangah so i tlansan?" a ti. Mangbang vansang aan hai in a um a si. Cumi hlanah Jesuh Khrih in ziang a ti, "Ka Pa, hitiin tuah rerotu pawl hi ziang kan tuah ti an thei lo a si hi, run ngaidam aw," a ti. A va ropi em, Bawipa sunglawi seh. Tuisun ah nang le kei hi kan hua lai ding, kan duh aw zet nain hmailam ah kan hua lai ding i kan keu rero lai ding. Asinain cumi ihsin luatnak pakhat te cu ngaidamnak lawng a si. A lo huatu kha na ngaidam thei lo a si ahcun, cu in na natnak, na thinlung natnak ihsin ziangtik hmanh ah luatnak na hmu dah lo ding ti hi tuisun i ka men puai ka sim duhmi a si. Luatnak taktak na hmu dah lo ding. Keimah i huatu pawl ka ngaidam thei lo ahcun, keimah i dodaltu pawl ka ngaidam thei lo ahcun, luatnak, zalennak timi taktak cu ka hmang thei lo a si, ka nei lo a si. Cucu tuisun i ka sim duhmi a si. Curuangah tuisun ah zumtu le nau pawl kan zate in na thinnatnak ihsin luat na duh maw? Na thinnatnak ihsin luat na duh a si le na kiangkap, nangmah a lo huatu, nangmah a lo hmuhsisualtu pawl kha, an lo hmuhsisualnak, an lo huatnak pawl kha thei a hlah. Hngilh men aw, ngaidam thluh aw. Jesuh Khrih khal in Calvary Cross i a thih zik tikah, leilung tlun a rundam tikah, "Ka Pa, hi pawl hi ziang kan tuah ti an thei lo, an sual run ngaidam aw," ti. Stephen i ṭongmi hi a va ropi lawmam em ka ti. Lungto i an den that zik tikah, "Ka Pa, ziang kan tuah ti an thei lo, run ngaidam aw," a ti. Cuvekin nang le kei khal mi hin in hmuhsuam in, in ti rero in, in relsia rero in, ṭong nana in bar a si khalle, na thinnatnak ihsin luat na duh a si ahcun ngaidam mai aw. Cu vial, cucu si luatnak timi cu. Curuangah Galatia tumpi 5 fate 13 sungah luatnak nan neihmi kha nanmai taksa diriamnak men ah hmang hlah uhsi. Ziangha a sawh duhmi, ziangha a sim duhmi, na kiangkap duhdawt aw, na u le nau duhdawt aw. Cumi na duhdawt thei lawngah cun luatnak ihsi in, thinnatnak ihsi in zalennak, luatnak taktak na hmu ding timi hi Bawipa Pathian ih in sim duhmi taktak sawn cu a si. Hosea tumpi 11 a fate 3, 4 kha kan run siar ta duak kei uh. Hosea tumpi 11, ka thunetnak ah. Hosea tumpi 11, aw, hinah hin Bible ah hin malte, TEV Bible ah khan cun Israel tiin a ngan ih, asinain NIV le cuihsin a dangdang maw Bible ka zoh vivo tikah cun Ephraim tiin a ngan ih, asinain commentary lam pawl vun zoh a si le cu Ephraim timi ihsi a huapmi ahcun tribal 10, a suakpimi unau 10 pawl khal kha a tuam cih thluh a si ti zong khan a run sim le Israel ti khal kha a sual cuang lo ka ti duhnak san a si. Ephraim cu a ban ih kai in feh dan ka zirh, asinain anmah ka tidam ti an rak thei lo. Hrinem tein ka dirhai duhdawtnak hri in, cule keimah cu an hngawng ih ta hngawngkol lakthlak saktu vek ah ka cang, ka kun ih anmah ka cawm hai. Himi ah Bible pakhat tawh kan hmanmi Bible pakhat sawntu ah khan cun ka biang in ka nek hai a ti. Khakha ka diriam cuang ih cunah ka run salnak a si. Duhdawtnak a langternak kha maw? Hngawngkol lak men lawng kha si loin ka biang in ka nek hai an liang ah a ti maw? Curuangah duhdawtnak a langter. Sualnak ihsi in an pial lonak dingah hrinem te thaw in ka dir ih, cui ka dir hnu ahcun an biang cu ka biang in ka daiter ih ka nek ih, cutin duhdawtnak thawn ka pom a si a ti. Curuangah zumtu u le nau pawl, tuihsun ih ka netabik ka sim duhmi cu Isaiah 61 a fate 1 ih kan siar vekin luatnak, kan thinlung dam lonak ihsi kan luatnak dingah cun mi kan ngaidam ding. Cui mi kan ngaidamnak ih rahsuah cun kan kiang le kan kap pawl kan duhdawt ding a si timi te hi tuihsun ih ka sim duhmi a si. Tuihsun ah thinnami, riahsiami, ninghangmi kan um maw? Cumi ihsi luat na duh a si le ngaidam nun nei aw timi te hi ka sim duhmi a si. Kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh.